tong kosong lukurogni jengjalno yakaknani bagui shukangjak Chisha Mandai constituency ni MLA Shopana Debborma tong kosong lukurok bomo haike tongui tong tei tamu jengjal mani tong aborokno yakaknani bagui shukangjak Chisha Mandai constituency ni MLA Shopana Debborma tong kosong lukurogni o jengjal rokno naicheri bahike yakak manno abono ti samung khlai tongo Chisha Mandai constituency ni MLA Shopana Debborma tongkosong lukurongni jengjalno yakaknani bagui tabuk salbrumno samung khaima bai baksa kami amchai rokno bo berai nai tongo Chisha Mandai constituency ni MLA Shopana Debborma o nahar mungno tigi Chisha Mandai constituency ni MLA Shopana Debborma haino hai West Tripura DM by Malaimai Yagulo Mandai block ni South Shipnogar village committee tei Borakha village committee o berai naibokha tei kamio tamo jengjal tong a jengjal logno cheri naibokha Chisha Mandai constituency ni MLA Shopana Debborma o salchani salono Shipnogar village committee by Borakha village committee berai naima yagulo logino kaiburi thaibo haino berai nai phiroka Chisha Mandai constituency ni MLA Shopana Debborma tei abai baksa je mansa bini phasing tei datino lukurongni jengjal rokno yakakrinani bo haino shaka Chisha Mandai constituency ni MLA Shopana Debborma puila oro Shipnogar South Shipnogar tabu Borakha o tinta bisino tei nai visit khlaimani obo lama tei current abono bishes khai boro lama shopping chapang tong biang ti lama short connection mane short lama phukjaknai abrongno naikha abrongno naiya koi abno chairman rongno saka resolution estimate ni resolution rok pathmani bage ar yang pis kaisa soling ri tongo abno bo naibokha abo bo tai kisi chani bage nai khlaijak yang tongo abo bo jahate borok resolution estimate ni bage pathong abo rong naikha tai tuirongni problem tongo tuirongni problem doti no solve khlainani bage nai amtike kok salaika tamni himale borokni khuchi hinga ani bo khuchi borokni problem jeta tongmana bo solve khlainani ar or diman tongo or Borakha bazar hinga or paper block khlainani bazar no develop khlainani অথচ अब model village na अब model village pano or model nuk jagi hangjak tokha bazar no develop khlainani or joto office rok tongbayo yang hospital bo tongo obno ta kicha naithok bahike khlaiman abo chesta ma khlainai elakani borok rok jahate tui manungthong lama kahama himtong lama to prai nong tokha Borakha o duite lama kogoi tongo duita lama tabo pisoling ungnai sekang to ongkhor no thangka na sekang to lama khlaijagoi thangka taisa ketal duita ongkhor tongo ebong khlaijagoi bo tongo tabo amo haike truk abo agogoi ma thangnai elakani je সমস্যা borok saikhnarika elakani সমস্যা rokno সমাধান doti khlainani chesta khanai সমাধান to asuk khlaimai ungnai haipano chesta khlainai সমাধান khlainani আর তুইনি hinkai to or DWS rongno tui phaijak block ni chini additional video tongo boro note khlaika boro problem tong block ni madhume PWD tongo water resource tongo DWS tongo agri tongo yango binon kopra bazaro hinga aro supermarket ngai supermarket tolao 10 ta room sakao 10 ta room ngai aboro area rok nai phelika biang rikai chano aboro agriculture ni hoita abo hinga amo haikai truk abo develop khlainani bagino chaitogoi tongo ebong obo ungnai khlaijagoi thangnai je manchak chaitogoi eram jaga nukjaka bai buni go emle constituency ro nukjaka je thike thanglaikai rithlang ba thang nok ro tang jago ni nam se ro gala thake to abo nungabo sengka belai hambai tam ngai taisingo jeng abo gthini nok kaisa abo rest no mahino abo bong sasan gato thangka ngai boro bufang tola rogo bufang tola to sudu abo satung katibo কিন্তু wati jorabo wati katina jathini nai MLA fan an fan baino aro kaisa
nok tangi tong pasu ya ko complete ning ya ko abo sapta kaisa nangnai complete nangani rui tongo ama haikeno sosan ka dogri tongo amte nok res khaijang buri tongo many deep tubewell submersible jeta submersible bo pasta tabo already complete ning tongo joto complete ning ya ko erpore kaisa kai abo visit khaijak nai emela phanwai jeta khlaimani sekango bo 8ta submersible rikha taklai 5ta submersible ri tongo tai latrine toilet abo chala patai burini duita attach khainai yango jeta hatai kotoro abo belai khenango important hini nai hatai koto ni bo abo tabo estimate khai tongo tai kaisa yango kaisa society bo borok bo nango hini dabi khaiman bagi borok no bo latrine bo chalani tai burini attach khai jangna rina bagi abo khlaija tai bazaro go open set rok ni bagi nai dabi khaija tongo abo fan busuk tong ko kore abo nai abo bo estimate khai nai rujang Tibrasong bazar to maximum lo nugui tong gman bazar tong piaba ko gma bazar tong je construction jak kintu pura completing su gya baro tei complete khenya kono reconstruction ni kono jaga nahar mu to hambai chini mandai bazar belai koto mandai bazar kotor 8 koti estimate khlaijak engkai rang kebang ni baginai abo rujaglia engkai tam gangkai arwo to do ঠিক আছে 8 কোটি রাং কবাং ni bagi rijagi কিন্তু আর ব্লাই ke problem মাংস ফালনাই আপ হালনাই bongni tuisrok sukang kangkai abo para nok tongo abong kangkai bazar ni tolawo nok tongbai kya engkai ar drainage system kring kangkai arwo tui kosori thangai blai ke monam sichiru bongoi tongkha tai bazar ni je monam snam kosok khibai marok paper khibai marok abo dustbin ni system kring tongkha abelai ke kok banglaijak ebong media ni thurite bo abo kajak bare bare bazar committee rok bo asuk laijak abo bahai ke khibnani abo bahai ke rohonani municipality no rohonani hingka bahai ke roho sinai municipality hingka to jiraina municipality tongo boro kitchen oron talang thangpai nai da talang thangpai ka hingka butui ke bo system khlainai rang sabrinai koto kichu problem abo salaika hingka tini hingka yok ang abo mane sak soilia mane o bazar no jeng abo khlaina no nangnai mane borok rok belai ke monam sanamo tongba ke nai ang DM thang malaika aro chini Sanjay Babu Ardini engineer tongo executive engineer tongo bo kene ke thanglaya kolai salaiman pore rinani gosika 8 koti ria phano 2 tukra khai bahike klaiman abo chung thagi tesa tai abo bahike estimate khane chung tesa manaigra nai abo gosika DM gosika tai kaisa hangkai oro Ojendro bazar ni bubor kaisa chikonsa bong bazar set rok ekdom ungkui tongbai kya ke bongabo kaisa tisa jak tongma bongabo kok saboka tai kaisa hangkai oro ungko tongo harbang bisi hangkai একটা বিশিনো সে দুইটা অফিস খাই চালংবা তংখা আবো লামানি কানেকশন করিনি বাগে লামা এব গুরু লিমা থাঙ্গো আবো শর্টকাট লামা বাইকে ফুকনানি মাদর থেকে নলবগলা না আপনো বাইকে ফুকনানি আপনো বন ম্যাপ ফোনুগে मा কক मा साका बो आपनो बनाइनाय ताई कैसा सिनॉट फाउंडेशन इंग्लिश मीडियम स्कूल की तरफ से आप सभी को हार्दिक अभिनंदन। आप सभी पेरेंट्स को सूचित किया जाता है कि हर साल की तरह इस साल भी हमारे स्कूल में 2025-2026 का एडमिशन प्रक्रिया 3 फरवरी से शुरू हो चुका है। सिलेक्शन टेस्ट शुरू होगा 15 फरवरी से। रेगुलर क्लासेस शुरू होंगी अगले महीने के 8 तारीख से, दैट इज 8 अप्रैल से। फ्रेश एडमिशन्स लिया जाएगा 18 अप्रैल को और री एडमिशन शुरू होगा 24 अप्रैल को। तो अगर आप भी बहुत ही कम खर्चे में अपने बच्चों का सुनहरा भविष्य बनाना चाहते हैं तो आज ही आइए और ज्वाइन कीजिए सिनॉट फाउंडेशन इंग्लिश मीडियम स्कूल और हम सभी को एक मौका दीजिए एज ए टीचर, ताकि हम भी आपके बच्चों का भविष्य बनाने में एक गुरुत्वपूर्ण योगदान दे सकें। तो बहुत ही जल्दी मिलते हैं हमारे स्कूल में। धन्यवाद।